Gagauz masalları masaldan masala. Kiyadın hazırlayanı akademik Todur Zanet. Masallar toplumu kiyadı tiparlandı Gagauziyanın gagauz dilinin kullanmak sferasının genişledilmesi için kanonun ömürä gerçeklenmesi çerçevesindä. Hepsi masallar latin grafikasına çevirildilär. Açan topladım kiyadı, gördüm, ani masal çok, kiyat taşêr. Taştılarsa, hamuru ekmek iişecek. O üzerä aldık da dedim, aradım, ani Semön, dedim, bak, bän bu üstündä yazêrım. Birinci kiyat, birinci kiyat. Bunun arkası gelecek. Buraya biz hazırladıydık taa bir beş-altı masal, ani girmedi. Bir dä Babokun masalları kiyadını hazırlarkan bän karar aldım, ani lääzım masallarlan gitmää taa derinä. O üzerä te siz çevirersäniz burasını, görersiniz, angı kiyatlardan biz masalları aldık. Moşkovun, neçin umduyla Moşkovu göstermää, ani o yazmış. Moşkovun, Babokunun gagauz folkloru kiyadı, sora masallar Babokunun, iki dä Todur Zanetin kiyatlarından. Ani biz topladık da koyduk. Bän sanêrım, ani ikinci kiyada da bu kiyatlardan koyacez. Zerä lääzım olsun folklor. Gagauziya kultura bakanı Marina Semönova nışannadı, ani bu masal toplumun derin hem önemni maanası var: terbiya etmää uşakları sevmää dilimizi hem masallarımızı. Bizim büün var bir borcumuz evlat boyunda. Bunnar az bir şey, ne biz yaptık. Ama her yılın, her yıl lääzım çıksın bölä toplumnar, bölä masallar, bölä kiyatlar. Neçin ani en üüsek bizim davamız uşakları terbiya etmää. Büün bu kiyatları biz mutlak daadacez uşak başçalarına, okullarına, okullara verecez dä. İildip başımı isteerim herbir üürediciyä sölemää saa olun, ani üüredersiniz, ani terbiya edersiniz, ko uşaklarımız da bizim üürensinnär, bilsinnär, Födor İvanıç gibi sevsinnär kendi ana topraanı, ana dilini, istoriyasını, folklorunu, hem dä herbir işi, ne bizä braktı bizim analarımız hem dedelerimiz. Kiyadın prezentaţiyasında Gagauziya uşak başçaları öndercileri hem terbiedicileri bulundular. Onnar masallar toplumun latin grafikasında tiparlamasına üüsek nota verdilär. Masal okuması uşaklara deyni pek önemli. Biz bunu yapêrız taa küçüktän, ayledä dä, uşak başçasında da. Onuştan saa olsun bizim yaradıcılı adamnarımız, kim yapêr bunnar işleri bizä deyni, hem faydalı işlär olaceklar uşaklara deyni. Gerçekleştirmää gagauz dilini. Bu çok önemli bir iş. Ani bizim uşak başçalarına geldi eni kiyat masallar için. Çünkü masallar zenginneder uşakların sözlüünü, ilerleder onnarın fikirini. Onnar bir erdä baş personajlarlan yaşêêrlar bu yaşamayı, geçirerlär o duyguları kendi içindän. Bu masallar faydalı, çünkü biz hergün onnarı kullanêrız. Nicä rejim momentlerindä, nicä uyku vakıdında kullanêrız, annadêrız, dramatizaţiya onnarlan yapêrız. O bizä verer kolaylık zenginnetmää uşakların dillerini, onnarın bakışlarını taa genişlettirmää. İsteerim ayırı sölemää saa olsun avtorlar, angısı topladı, angıları yardım etti latin grafikasına çevirmää, kiriliţadan latin grafikasına çevirmää bu yazıları, angısı yardım etti, bu bölä gözäl kiyat çıksın insan arasına. Sevinerim, ani var, herbir halkın var kendi masalları, da bizdä dä olacek kolaylık uşakları tanıtmaa gagauz halk masallarınnan. Onun için çok şükür ederiz avtora, saalık ona, ileri dooru da sevindirsin bizi kendi materiallarınnan. O herbir uşak başçasına Gagauziyada geler, herbirini tanıyêr. Saa olsun, getirer bizä gazetaları da getirer, sözlükleri dä. Bu kiyat olacek masa kiyadı uşak başçasında, herbir üüredicinin elindä. Saa olsun Todur Zanet, ani onnarı topladı bir kiyada. Çünkü biz işittik, naşey tutêr aklında, ama çok işlär dä unuttuk. unuttuk. Bän burada okudum ölä gözäl masallar ki, birazını bilärdim, birazını bilmärdim, birazını biraz az bişey diiştirmişlär. Ama pek gözäl, ani bu kiyat çıktı. O bizä, bizim işimizä deyni pek yardım edecek. Çünkü biz döndüynän bizim folklorumuza, bizim folklor taa çok annadılêr, ama az erdä toplanmış bir erä. Bän sanêrım, ani biz bu kiyatlan çok islää işleyecez. Biz bu kiyadı alacez, koyacez masamıza. Savaşêrız bu kiyatlara görä bu masalları koymaa sţenada. Uşaklar okuyacek, annadacek bu masalı. Bän sanêrım, ani biz bu kiyatlan çok islää ötää dooru işleyecez. Kiyatta raametli Dmitriy Savastinin resimneri kullanıldılar. Toplumun içindeliinä girdi 29 masal. Alöna Terzi, Väçeslav Kısa, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.